Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawq-anr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf gar mawr-eu, nawmaf gar pov luf-eu-aq, nawmaf gar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq-euq baoq khawr-eu naef Saqdaq mr-eu shar-eu garkawv mae. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Naef Saqdaq, naef deuq-eu aqyuif mae. Mirnan yagaq dzeurlaf-euq naef Saqdaq-eu garkawv noeqtaq ma laq? Naef Saqdaq teumawr dzeurlar ngae, aqjox-aer ghae-eu yawsanr pyeuf-eu ta. Tsawrmyanr jav-eu khanqsaer huiq-eu baoq jav-eu mqtav ghaqkhaer tiq ghaq pyeuf-eu mae. Nymq-mr aqjox-aer ghae-eu tiq ghaq par pyeuf-eu nga. Naef Saqdaq mqtav mirkhanq-anr jawr ngae, baoq ymq-eu ymq laeq-eu mae. Yawmuiq gar nae yawdoer mrpyeuf dovlaf-awr, doer-eu khaqyeu muir-eu puiq-eu yawsanr pyeuflar-euq mirnae, mirtsaq khoertav Miqyaer nae taedzae lef-eu mae. Mirtsaq khoertav ga keuvle ngae, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr murya shuirya-awr, aqyawf lof-aer bipyeuf, aqyawf lof-aer bidaef ni, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu nuima-anr khaqyeu yawsanr ghaq-eu dof saf baw-anr taq-euq mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqjawr-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq jawrlarni, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq jawrlarni, tsawrhaqzaq deuq-anr naef-eu dof yawler-euq lavshawr-awr, tsawrhaqzaq yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr pyeuflar-awr, kakhof-eu jeq yani, daef-eu saflar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yanya ni, Yeqsur aqdui gharduq noeqtmq-awr, tsawrhaqzaq-anr gaq-awr kakhof le-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq yawqha-anr gaq-eu ghaq-anr maqsiq nyani, maqkhageuf ni parmuir-eu mae. Tsawrhaqzaq tiqpav na deuq-eu lafkhoer naef urler-awr, saqluf gar Yeqsur mawr ngae, ghawqshaq gaq-awr naef taedov naeq-euq mae. Naef par taedov naeq nar, naef Saqdaq-anr ghoeghoe-aer naef taedov nga laer Yeqsur-anr par ja doer-eu mae. Naef naef-anr ghoe-awr yawqhar yawqha aqjox-aer parmuir ta. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqhar yawqha muir-eu tiq ghaq-iq maqjawr paq. Yawqhar yawqha ghawrmawr arnavni doer khawf, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq taef-a aerlawq lar. Jarlif lafkhoer khawf ngae, Paqliqsaer deuq naef Saqdaq-eu dof yawler taq-awr daef-eu baqdanae, Yeqsur ghawqshaq gaq-awr naef anrler taq-eu deuq-anr naef taedov naeq gar mawr ngae, naef Saqdaq Yeqsaqburlar-anr ghoeghoe-aer naef taedov naeq-eu nga laer ja doer-eu mae. Yeqsur-aq, naef-anr maqghoe-a. Aqyawf yawf huiq-eu baoq anr-eu mae. Naef deuq navmaqtser Yeqsur khanqsaer huiq-awr baoq anr dzaeq-eu mae. Yeqsur nae aqyawf-euq gar bimr-eu laer baenaeq taq-euq mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf Miqyaer-anr muir-eu yawsanr naef yawsanr pyeuflar-euq baqdanae, mirtsaq khoertav bi taeq ka lef-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq maqaer, naef deuq maqaer, Yeqsur-anr arnavni muir khawf, Yeqsur-anr maqghaqler nya-a. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, naef maqghaqler nya-a. Naef Saqdaq hawr-eu naef yawsanr deuq aqdui Yeqsur-anr jan-eu deuq-anr guv mae. Aerkhawf, nawr jan-eu ghaq baq nar, Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer nawq-euq lafkhoer maqanr-eu mirnae, naef nawq-anr ghaqlar nya mae. Teumirnae, nuijan zifdan ni yataq mae. Naef Saqdaq muir-eu paw, lavcawv-eu paw baoq jav mae. Mq khawr-eu mir yawkaq-anr jawr-awr uvlanr luf mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 11 hawr-eu 12 lafkhoer, naef Saqdaq myawqlar shuirlar-eu deuq-anr aqdui ghaqler nyani Miqyaer nae biflaf-euq keuka deuq-anr dm ghae-awq. Aqdui-aq, mawrnya-eu tsawrhaq-anr yadeuv maqngeur. Maqmawr nya-eu yawsanr deuq-anr, heuyaer lafkhoer mirtsaq-euq yawzanr-anr uvlanr luf-eu yawsanr deuq-anr, mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr luf-eu khaqyo yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Naef Saqdaq aqdui-anr arlaqjaqshir lof-aer kawq saef jaq-eu laer jawqluf sanrluf mae. Teu uqtaf, tsawrhaq tiqpav na deuq-anr myawqya shuirya-awr, khoerdeuq nae bimaeq banq bimaeq lanr-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 13, 15, yawhuiq 11 yawnyir 13 hawr-eu 15-anr hawsher. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, aqdir maeqbanq-eu deuq mae. Kali-euq ghaqkhaer janrgeuf-awr maershuir shuir-eu tsawrhaq deuq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer mr gar zanqler duq maqjav-a. Naef Saqdaq khawf, yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya mae. Naef Saqdaq-euq zaqkhav deuq khawf, yawtsaq yawdawr-euq zaqkhav janrgeuf nya mae. Aerkhawf, aqdui zanqler khar maqya-a. Arsaq saqlar ngae, aqyawfmaf nae kharmr kharshar-eu jeq, aqyawfmaf-euq khoertav keuvle jir taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf jaqmyawf myawf nya, maershuir shuir nya-eu, khaqyeu naef Saqdaq-euq dawq-anr janler-eu mirnae, naef Saqdaq jaqmyawf myawf nya-eu tsawrhaq-anr ghoeghoe-aer khoerlof-aer maeqnaeq-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq-euq nuima-anr naef Saqdaq-euq tsaqtsov taq-euq mae. Arhuba jawr-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer khawf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-aer, aqdirmaf ngeur-eu maeqbanq-eu deuq dovlar haw-euq mae. Nymq-mr khawf, aqdui jawrgar khawf, aqdir saqlaq maqngeur-eu deuq dovlar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, naef yawhaiq gar mrluf-eu baqdanae, yawcawv jeq hawr-eu jan-eu maqtsaq-eu jeq aqyawfmaf khaer-anr laf-awr, aqyawfmaf-anr kakhof naeq-eu Sanqpaq-anr maqsiq laer aer taef-a. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq khoertav luq-ir ser-ir-eu jeq yawkawr-aer keuvleni, yawqhar yawqha mr gar dur-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf mr-eu maqmuiq maqjaq-eu maeqnan, tsawrhaq ghawqmyani caw tae ghae taef-a. Aqyawfmaf khoerlof-aer mr-eu baqdanae, yawtsaq yawdawr garma-anr aqcawq ja doer taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq tiqdawq heulof-aer jav mae. Ngaqshaq tiq mawr bar nae lawryaer tser khav buf laer aer-eu mae. Khavpuq tiq puq lafkhoer, ngaqshaq yawbuf tiq mawr-anr gaq-awr dawv-anr nar, dawqtawvluf yawbuf baef laf-ir-eu mae. Teugar dur mae. Khaqyaq armur lafkhoer maeq-eu tsov-eu maqtsaq-eu tiq ghaq urlar-awr maeqlar nar, dawqtawvluf cawv-ir-eu mae. Teulof-aer bipyeuf larni, naef yawsanr maeqboeq nya-eu bym-eu tsawrhaq-anr ghoe-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae-awr, yawtsaq yawdawr garma-anr byaerdzae yaf-awr, garbanq banq-ir-eu mae. Teulof-aer mae. Banq-eu tsawrhaq khoerghaq aryamq tsaqlar ngae yadov lar mae. Heulof-aer pyeuflar mae laer Kalizaq deuq yasiq nya-awr yayanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawhaiq jeq-aq, nymq-mr khawf baryaf-anr gar mrluf mae. Aqsurghaq-aq, naef Saqdaq mae. Kali-anr muir-eu mae. Kalizaq deuq-anr muir-eu mae. Tsawrjeuq tsawrca deuq-anr khawf myawf ya shuir ya-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr nyaef-awr tiq her khof byanni, yawli maqbaw-eu duqkhanq-anr nyaef anr-awr, khoertav jmq diq-awr bi ur-eu mae. Aerkhawf, tiq her khof byanlar nar, tiqkhaeq par pyaeqdov naeq-eu mae. Khoernar, yarkhaq darnaeq-awr, miqdzaq lanma-anr bipuf-ir-eu mae. Aqyawf nae myawf ya shuir ya-euq deuq khawf, tiqkawv lof-aer yapuf-ir-eu mae. Naef Saqdaq Miqyaer-euq dawq khoeqgeuf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq lafkhoer gaq-anr taq-euq Miqyaer-euq dawq-anr yurdov dzae-eu mae. Nuima-euq myavnuiv lavbaef-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 3 hawr-eu 4, yawhuiq 4 3 hawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, ngamaf maeqluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr daeqkaq taq-euq ngeur nar, luq-ir ser-ir luf-eu tsawrhaq-euq gharduq taef-aer daeqkaq-eu mae. Miqyaer lof-aer Miqyaer pyeufluf-eu Kali-euq yawshaef khanqsaer byadov-eu lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr maqya byanaeq ni, Miqyaer janrgeuf-eu mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu naef Saqdaq nae aqyawfmaf-euq nuima-anr piqlanr taq-euq mae. Naef Saqdaq-aq, Kalizaq deuq-anr tiq ghaq tirghaq-euq yawlaeq khawf iqbax maqbi pyaeqni janr-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, naef Saqdaq aqdui-anr maqbi ghaqlarni iqbax tiqjeq na pyaeq-eu jeq jav nar, pyaeqnaeq-awq. Yawlaeq jeq taq cu yaf taq. Naef Saqdaq jawrkhar taqbi ya. Naef Saqdaq-euq bawqtov-aq, aqjox-aer nga laer aqdui siqnya luf-eu mae. Naef Saqdaq-euq bawqtov-aq, Kalizaq deuq-anr lavcawv-eu laer taef-aer tov-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq huiq-eu baoq-anr ghoeghoe-aer, Yeqsur-euq lafkhoer ghaq anrlar-awq. Naef Saqdaq tsawrganr ganrlar gar ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-euq naef Saqdaq-anr deuv-eu keuka deuq dm taq-awq. Aqdui-aq, tsawrhaqzaq-anr yadeuv maqngeur-a. Maqmawr lar nya-eu uvlanr-eu naef yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Heu-ir-euq yawzanr-anr uvlanr luf-eu mq hawr-eu mir yawkaq-anr jawrluf-eu baoq huiq-eu yawsanr deuq-anr aqdui yadeuv-eu mae. Khaiq-eu arnan aryamq khoer keuvle ngae, muir-eu deuq deuvle gar aqdui ciqdaq coer-awr, arsaq deuvsaq ngae keuvni maeqnan paw tiqtof-iq maqciq khof jiv-ir ni zifdan ni yawqtaeq coer ni, Miqyaer-euq guirdeuv-eu keuka deuq yawqnan navluf dm taq-awq. Heudeuq mae. Jovpaf paftaq-eu lof-aer yawshuif yawdawr jeq paftaq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, guirdeuv zaqdeuq daeqdaq-eu jeq khanq-anr daeqkaq-awr yawf-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr jeq khanq-anr daeqdaq taq-awq. Smr jeq tiqjeq, saeqnawv nawv-eu lof-aer bitsaq bijoer ler-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr nawv taeq taq-awq. Teu uqtaf, khaiq-eu yawsanr deuq nae beuvlaf-euq miqdzaq dof-eu kavmyaq deuq-anr lavmiq nya ni, daeqdaq duq-anr jan-eu jeq aqmyanluf zifdan ni tuvtaeq taq-awr daeqdaq taq-awq. Guirdeuv zaqdeuq yawqha-euq uqduq-anr smr uqkhov khov kaq taq-eu lof-aer, kakhof-eu jeq yataq-euq khovtaq-awr, Miqyaer nae biflaf-euq micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr tuvtaeq taq-awq. Taqpyaeq jaer, Miqyaer cawba lafni guiqlanq aqmyanluf shar-awr, uqshoe aer dzeur yaf-euq khoerdeuq dawqtawvluf mr ghae-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq sharsar-aer jawr-awq. Maqya smq-ir ni yawbeur beur-aer jawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq bawqtov tov-eu jeq-anr Kalizaq deuq ghaqler nyani, Kalizaq deuq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Naef Saqdaq Kalizaq-anr iqbax taq-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr maqbi jan ni maershuir shuir-eu ghaq mae. Aqdaq hawr-eu Erbav-anr maershuir shuir tawv-awr iqbax bimr-euq lof-aer, Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq iqbax bimr ni sanrluf-eu mae. Jaqmyawf bimyawf-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 5 yawnyir 3-anr hawsher. Beqtuvluv aer-eu, Aqnaqnir-or, aqjeq mirnae naef Saqdaq nawq-anr bi uvlanr-awr, jaqmyawf myawf-eu lafkhoer myawqganq anq ya-euq pyur tiqpav yurtaq ya-awr, khaeq nganyaf dzer yaq nae anq ya-euq dawqtawvluf yurlaf jir-awr, anaeq lar-euq ma laer aqjeq mirnae myawf te. Myawqganq khoer maqanq minav-aer khawf, nawq-eu mae, nawq-eu maqngeur lor. Anq-awr ya-euq pyur khawf, nawq-eu pyur maqngeur lor. Aqjeq mirnae dawrcoeni maqaer te. Teulof-aer janrni aqjox-aer noeqdov khmq-eu nya. Nawr tsawrhaq-anr myawf-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr myawf-eu mae laer aernaeq ngae, tiqpov taef-aer coqdzae ghae-awr shircaev-euq mae. Teulof-aer jaqmyawf myawfni tsawrhaq aqsurghaq-anr maqkaq, naef Saqdaq maershuir shuirluf mae. Naef-euq maershuir khartawv ler-eu tsawrhaq arsaq saqlar ngae-aq, yacawv-ir taef-a. Naef Saqdaq tiqjeq-anr taef-aer shuir-eu maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq maerjuir kharjuir ler-euq yawqjeq navluf-anr nae shuir-eu mae. Mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr bigaq ni khawf shuir-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 15, 17, yawhuiq 2 yawnyir 15, 17 lafkhoer aer-eu, mirtsaq heu-anr hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr gaq-eu nuima taqbi anr. Mirtsaq heu-anr gaq-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqgaq nya. Mirtsaq heu khoertav jav-eu jeq pyeuf-eu shiqshaq jir nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr, huiqmawf manrmawf-eu nuima heudeuq-aq, Aqda Miqyaer jawrgar nae dovle-eu jeq maqngeur-a. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq nuikhanr kharjav-eu jeq dawqtawvluf yabyov-ir jir taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-awr yadaef taef-a. Mirtsaqzaq dawqtawvluf khaiq duidui-eu naef Saqdaq hawr-eu yawsanr yawhaiq deuq uvlanr-eu uqmov jawrluf khawf, jan-eu Kalizaq deuq-aq, mqtav-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer uvlanr-eu uqmov jawrluf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer sanqpaq nyiq ghaq-euq yarkhaq maqgeuf nya-a. Tiq ghaq-anr muir nar, tiq ghaq-anr gaq. Tiq ghaq-anr gaq nar, tiq ghaq-anr muir-eu mae. Teugar durni, naef uvlanr-eu uqmov jawr-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu uqmov maqjawr nya-a. Miqyaer uvlanr-eu uqmov jawr-eu tsawrhaq naef uvlanr-eu uqmov maqjawr nya-a. Miqyaer uvlanr-eu uqmov jawr-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav jawr nga laer-aq, mq khoertav-euq tsawrhaq mirnae, nawq-euq nuima mqtav-anr noeqtsov taq-euq nuima jav mae. Mirtsaq-anr gaq-eu tsawrhaq mirtsaq-anr noeqtsov taq-euq nuima jav-eu mirnae, arsaq saqngae nan-aq, dawqtawvluf yacawv-ir jir-awr, yapiq yabyov-ir jir mae. Mirtsaq-anr taf-eu jeq pov yataq-euq yapiq yabyov-ir jir-eu taef-aer maqloq ni, yawqha-euq saflar-anr khawf kakhof-eu jeq maqya-euq mirnae, shaq-eu mirkhanq-anr ir-awr, naef deuq naeq-aer yirtsov ni yashaq saef-ir-eu mae. Teumirnae, naef-aq, aqdui-anr mirtsaq-euq nuikhanr-anr bigaq-awr, nuima bihuiq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer naef Saqdaq-anr yarkhaq yadar mae. Naef Saqdaq-anr dar-eu lof-aer aqdui-anr maqya darni, jan-eu lafkhoer aqdui ghaq yakhav lar mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 6 hawr-eu 10, yawhuiq 5 yawnyir 6 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae noeqtaq-euq aryamq tsaqlar ngae, aqcawq-euq khoertav Miqyaer aqdui-anr ciqhuiq ciqmanr naeqlaf ni, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf uqmov nuima nanqyuni taq-awq. Noeqshaq noeqyanq luf-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-anr ngaeqghae-awr bosav naeqlaf-awr, hawpir naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Dawqtaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jaqliq pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr gui-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, tsaqler dzoeqler nya-awr, gawvler gmler nyani, lemaeqhu paw laftav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Miqyaer uvlanr jeq-anr aqdui pov nar, yawtsaq yawdawr jeq jeqhu, khoerdeuq dawqtawv Miqyaer nawq biflar taef-a. Haleluya, haleluya. Miqyaer uvlanr jeq-anr aqdui pov nar, yawtsaq yawdawr jeq jeqhu, khoerdeuq dawqtawv Miqyaer nawq biflar taef-a. Haleluya, haleluya. Miqyaer uvlanr jeq-anr aqdui pov nar, yawtsaq yawdawr jeq jeqhu, khoerdeuq dawqtawv Miqyaer nawq biflar taef-a. Haleluya, haleluya. Miqyaer uvlanr jeq-anr aqdui pov nar, yawtsaq yawdawr jeq jeqhu, khoerdeuq dawqtawv Miqyaer nawq biflar taef-a. Haleluya.